Чайғының пастағы кӱні Хызыл суғда пасталды чон чыылиинаң. Орындағы чуртағҷылардаң пасха анда араласханнар аал чӧбі пазы, Таштып аймааның депутаттары паза сыныхтағ органнары. Ӱзӱрге сығарылған пір ле сурығ: хайди ағас узурчатханнарны нандырыға тартарға. Хызыл суғ аалның ибіркізі тайға чир, амды анда ағас хоныхтары паза итінҷектер хайылчалар. Суғ пістің мағат аххан, прай мағат аххан. Ам пу нимелерді, ағастарды ниме иткен соонаң суғ солча, 2-3 чыл пазынаң. Суғ вообще чох полар мында. Хызыл суғ республиканың кічіг паза ырах аалларының пірсі полча. Орындағы чон мал-хус тудып чуртапча. Чайғы-кӱскіде тізең тайға ис-пайынаң тузаланып парыс итче. Амды тізең аал чуртағҷыларының олаңай амыр чуртазы сайбал парды. Тайғазар чол чабых. Ағас тартчатхан улуғ техника ӱзігі чох чӧріп, чолларны ардат салды. От сапчатхан чирлерзер ам чазағ ла читіп аларзың. Ағаа хоза мында паза пір сидіксініс пар. Ағасты аалдаң ырах парбин узурчалар. Аны сығарчатса, чонның от пилетіҷең орыннары даа тепселче. Пӱӱл пірее хоныхтар покос чох халарларына сағыссырапчалар. Мында тізең хар улуғ чатча, мал азығы кӧп кирек пол парча. Ағас узурчалар пістің аал тастында. Хотя по закону пістің 10 километр нельзя вырубаться, а пістің мында парза, замерим, 2 километр, и вырубается сплошной рубкабаң. Парчын тағлар вырубается. Парчын пістің Хызыл ибіре тағлар парчын оточкованный ағаспаң. Пу ағырсымнығ сурығ ам на кӧдірілбинче, пу ікінҷі чылығ. Аймахтағы депутаттар прокуратуразар айланған полғаннар. Анда даа сайбағҷылар нандырыға тартылғаннар. Оларның санында чарадығ чох ағас узурған кізілер полғаннар. Пір ағас тимнепчеткен улуғ тоғыс пірігізі сайбағларны чох идібізерге кирек полған. Ол санда узурған ағастар соонҷа чирлерні арығлабызарға паза чолларны иптебізерге. Че ол тоғыс ам даа иділгелек. Хызыл суғ аал хыриндағы тайғада ағас салаалары, пӱдіріг материалларына киліспеен тӧгелер чатханнаң хала парғаннар. Че закон хоостыра аны орындағы чонға одыңа аларға чарадылбинча. Хорға парған салаалар тізең соонаң ӧрт сых парарынаң хорғыс ағылчалар. Чоохтирға кирек, пістің республикада ӧрттең тоғыр режим 17 июньға теере узарадыл парған. Идербіс запрос прокуратуразар идербіс. И мында ещё пістің аалда чуртапчатхан кізілер обращение тоже прокурорға пазарлар. Пу пічіктерді хада чыып алып, обращаться поларбыс, ниме, прокурорзар, Таштыпский районның прокурорынға. Если прокурор ол сурығларны пӱкпезе, уже республиказар обращаться поларбыс. Піди тӧреен-ӧскен чирібіске айабин, чир-чайааныбысха мындағ ӱрек ағылзабыс, ӧсчеткен тӧлнің чуртазы хайдағ полар? Экология саринаң на нимес, полған на кізінің, чонның таңдағы чуртазы сағыссырадарға кирек нооза.